Bless you. Bless you. Ayun ka na, uli nabas niya. Oh. Ayan, sige pa. Labas mo nga anak, dali. Asa yung dila mo? Saan? Pakita mo kay mami, dali. Labas mo yung dila mo, anak, dali. Dali na, para madali kang umano. Para matakaw dumidi yan. Asa yung dila mo? Hand-sign ko kat mami. Hand-sign? Yun! Kati, tingnan mo. Sumusunod. Sabi ko sa'yo eh. Galing-galing ang turuan. Galing-galing. Tali-talino talaga yung bata yan. Tali-talino yung puknit. Galing-galing. O sige, once more, sunshine. Gagawin. Sige, isa pa. Pakita mo dali. Bitaw mo. Sabi ko siya marunong ka ate. Matalino to eh. Alam niya yung salita. Alam niya yung salita, Kat. Hello, sunshine. Sunshine, labas mo yung dila mo, anak, dali. Sige na, dali. Labas mo yung dila mo ulit. Sabi ko sa'yo, marunong. Hello, sunshine. Open your mouth. Labas mo yung dila mo. Labas. Galing-galing ng sunshine ko na yan na. Masunurin yung baby na yan. Diba? Tawa naman Smile! Tamo, smile, sunshine, smile! Nakatingin kay mami. Smile na, dali! Smile, sunshine, smile! Hello!